Salut compatriotes, comment vous les amis? Moi bien quoi ou en forme? Eh bien, je dis à moi porter une grosse solution pour la fièvre et spécialement pour petit monde qui gagne 6 mois à continuer. Ça arrive au même qui grand monde ou capable boire là. Si toutefois tout ou gagne si bébé a qui nan tété c'est allaitement fait pour lui ou capable boire pour lui. Mais m'a expliquer comment ou capable faire ça pendant boire pour lui. OK? Moi dis bonjour, moi dis bonsoir, ça va dépendre dans les qui va regarder et vidéo ça. Pas oublier sur channel là Frère Délivrance. M'a demandé pour regarder vidéo ça sans pas rater 1 minute. Toute façon pour pas faire erreur ça que m'a dit. OK, m'a demandé yon grain bagay pour faire pour moi amis moi-même qui fait tomber sur channel ça. M'a demandé pour abonner à channel là et puis partager vidéo. M'a dit merci ou même qui déjà abonné, m'a dit merci ou même qui peut le faire ça. OK? Dégagez partager vidéo à son façon pour l'autre monde capable joindre vidéo ça pour comment puis faire traitement pour ti moun yo mes amis qui gagne une épidémie de yo la fièvre anti-bébé ça vraiment bail problème. En pile parents a plaigner yo pour comprendre comment est capable joindre un soulagement avec la fièvre ça qui de yo. OK? Dégagez partager vidéo ça son façon pour capable rendre vidéo ça aller faire succès, aller porter bonne fruit, aller porter plusieurs commentaires, plusieurs remerciements tout partout. OK? Je déjà vous merci de ce que vous partagez là, je déjà vous merci de ce que vous pouvez partager là. OK? Pas vous arrêter parler plus, pas oublier mon Dieu, pas rater 1 minute pendant regarder vidéo ça. Si toutefois que vous pressez ou un bagage que vous fait, vous mettre quitter vidéo ou retourner venir regarder là. OK? Maintenant de tout pour abonner avec channel là, son façon pour capable joindre toute vidéo qui m'a plaqué ou faire ça. Vous comprenez? Le partager à tout ou aider à agrandir channel ça. Ou aider à agrandir channel ça ou aider channel ça à aller vers l'avant. Ou aider me faire channel ça faire succès. C'est avant que m'a travail dans moment là c'est et pour vous que m'a travail. Si que m'a travail pour vous même ou pas partager travail là papa arriver loin, travail là pas agrandi. Ça veut dire moi dit si toutefois que m'a porté et médicaments pour nous m'apporter, moi chercher ingrédients pour nous dans la nature pour moi capable de nous mais comment nous faire traitement maladie nous yo, faut que nous partager vidéo yo. Si nous pas partager vidéo yo, le channel là pas grandir, channel là pas faire succès, laisse ça moi même n'a décourager. Vous comprenez? Gain plus monde qui dit mais ça pour me capable gagner plusieurs abonnés, mais ça pour me faire plusieurs views. On connaît depuis produit m'apporter ba nous depuis yo bon, moi connais moi déjà à avancer avec nous quand même. Depuis marchandise moi bon, il va prêt nan même. C'est pas sans raison que moi dit dégage abonné. Ouais ça qui m'a porté pour moi, c'est un bagage qui t'a fait expérience avec déjà. Moi un marco même qui gagne un petit bébé nan men, mais dit on peut marasa yo vinn gagner la fièvre et comme ça li relève. Deuxième compère quand ti moun yo pas bon avec on la fièvre nan men, tout bail li ba yo aussi ou bagage ça yo, fièvre là pas jamais tomber. Et bien rapide vite m'arriver sur lui avec ingrédients ça yo, li yo joine solution pour la fièvre là. OK, yo te grippé, yo te gen tête fait mal avec ça yo une solution. Mais ça a besoin mes amis, mais ça a besoin mes amis. Ou a besoin yon grain d'oignon, mais yon grain d'oignon nous tout connaissons oignon. OK? Ou a besoin yon grain de citron. Ou a besoin yon dans l'âge, yon grain ou prendre ça yon dans l'âge. Ou a besoin gingembre piqué avec sirop miel. L'autre chose bien quoi nous connaissons malgré m'pa faire sortir dans vidéo bien quoi nous connaissons. Nous connaissons gingembre piqué, nous connaissons sirop miel. Et bien n'a besoin ça yo tout. N'a besoin un couteau qui est quelque chose encore. OK, m'va l'expliquer nous mais comment pour nous préparer. On prend ça, on prend oignon, on caler là, on tirer tout petit peu ça sous le net, on plicher le normal, on laver dans un récipient propre. On prend on laver dans un de l'eau. Nous faut récipient là faut qu'il propre parce que petit monde on va le faire. Ou même qui grand monde tout capable pour capable boire tout. Vous comprenez pas bilem de soir faire allaitement pour petit monde. Ou capable boire c'est comme comment pour faire plus et faire pour petit monde ça. L'on finit tirer tout petit peu qui sous li premièrement ou laver, l'on fin laver, ou prend un grage là ou grager.
OK, ou grager zone ça. Le livre du moitié dans zone on prend couteau ou trancher, on tranche la donne comme si gens yo quand trancher zone yo mettre dans sauce yo. Vous comprenez? On tranche on mettre tranche ça là. Bon, bel film baldo mais l'aime fini m'a dit mais ça pour faire tranche là. Et ça fait me dire pas rater une minute lors regarder vidéo. Vous comprenez? Ça fait me dire partager le tout pour moi façon capable aider channel ça à faire succès, capable aider channel ça à grandir. Si avant de travailler, pas travailler l'autre monde. Si vous pour dégager faire tout ça me dire. Moi porter pour même dégager partager et puis abonner. OK? Là, fini, on continue de grager, reste, on finit de grager net. Pendant que grager là, il va faire jouer faire de l'eau. Attention, les amis, vous comprenez, je vais faire de l'eau. OK? Là, fini de grager, on prend un petit toile blanc fin, faut qu'il propre. On prend un récipient qui propre, tous mes amis. On mettre les oignons là, dans ce petit toile blanc, on prend gel, on mettre gel en dedans. Là, fini, on prend un citron qui gagne de l'eau. Un gros citron pour prendre, qui gagne de l'eau. On va couper citron en deux. OK, on va mettre sur même citron ça ou bien on passoire tout sur gain passoire, on va priger citron à la donne. Le fin priger citron à la donne, après ça on va libre prendre bon genre de citron. OK, en avancé, on va prendre un dans l'âge. Ça va dépendre des grosselles, ou capable prendre des soufflés. On va grager dans un grage mes amis, on va tirer petit pot ça au sous lit. On comprend? Je parle peut-être parler une vidéo en tout aujourd'hui. On comprend? Avec tirer tout petit pot ça, on mettre là tout tourner. On grager dans un grage. So grage on va vider dans récipient qui gagne gison avec un jus citron mais là-dedans. Les fini, on prend gingembre piqué un morceau pour prendre. Prends un morceau parce que puis je vais le priger. On prend on grager bien grager. Là fini grager on mettre sous même petit toile blanc sur ce priger. Ils ont on va priger on va prendre gison battre pour le ba une quantité qui presque à peu près 3 quarts dans gison en façon faut une bonne quantité jus et gingembre. OK, on va mettre dans récipient. Le fin mettre dans récipient, kounya là on va ajouter 2 cuillères sirop miel souple. On va mettre 2 cuillères sirop miel là-dedans. Nous qui est là nous tout connait qui est n'a pas bon jeune qui est qu'on appelle il fini n'a boisser bien boisser. OK, là fini boisser, on fini faire mélange là, on fini boisser bien boisser. Kounya là on va bay ti moun ça yon cuillère matin, yon cuillère à soir. Les ti moun ça on fini bay ti moun nan yon cuillère, ça va faire zanmim on va prendre tranche zonion so me des vous mettez là, on va prendre une chaussette, on va mettre une chaussette dans pied, on mettre dans bas pied ti moun nan, on va fouiller une chaussette dans pied là. Et puis après un petit temps ou après la fièvre là aller. OK? Après un petit temps après la fièvre là aller. Ou même qui fait allaitement pour petit moun nan, ou pas besoin inquiéter. De vous fin brel pour petit moun nan capable boire tout même qui grand moun souffre la fièvre capable boire tout. L'on fin brel pour petit moun nan ou mettre prend 13 ans yon joueur me dit fouille un petit chaussette dans pied petit moun nan, mettez 13 jon en bas pied. Et puis c'est comme ça ou après la fièvre là écarter ti moun ça pour la faire ça baisser ti moun ça mes amis gan gros épidémie dans l'air gan gros épidémie dans l'air ka bay ti moun yo problème ka bay ti moun yo pile gros la fièvre peut-être fait mal nous connaît comment température en yé parfois vieux microbe vieux bagay qui cause ti moun ça arrive bactéries qui cause ti moun ça arrive infecté mes amis moi ba nous solution comment pour nous faire guérison comment vous préparer dose ça pour nous faire traitement pour la fièvre ti moun yo dégagez partagez vidéo ça en façon pour l'autre capable venir comment vous capable faire dose pour ti moun yo. OK, merci, bye bye, à la prochaine, na croiser dans l'autre vidéo.